Oleme siit üldiselt kiviporandaga kaetud ruumist jõudnud nagu metsa. Hawaii Expressi boks on täis käbisid, oksi, lehti. Tere Martin, kaua teil läks siin, et see kõik siin valmis sätida? No tegelikult tuli kõik päris loomulikult, et meil oli selline väike know-how olemas, kuidas asja teha ja siis meil lihtsalt olime loomingus, et korjasime lehti, käbisid ja natuke oksi, et oleks selline hea feeling, et kui tuleb meie boks, siis saad aru, et nii, fatbike'id, loodus, sügis, et kõik see nagu töötaks. Aha, tõidki juba fatbike'id sisse, vaatan, et teil siin praktiliselt muud täna ei olegi pakkuda. No ütleme niimoodi, et tuleb lüüa seda rauda, mis on tuline ja praegu on tuline fatbike, praegu on tuline see, et oleks metsas lõbus, et oleks võimalikult palju funni, et kõigil oleks võimalik sõita seal, kus muidu ei satuks. Aga mis siis selle fatbike'i suuri meilis on? Ma vaatasin, uurisin ka fatbike'ide kohta, et täitsa paksu lume sest saab sõita, eks ju mõnusasti ja... No fatbike'il ongi üks eelis, ta saab sõita igal pool, et seal ei ole vahet, mis on maapind, kas see on lumi, kas see on muda, kas see on liiv, kas see on raba, et ta veab sind edasi igal pool ja vahet ei ole, kui tugeva jalaga sa oled, et fatbike'il on selline hea suur ref, millega saad ilusti seal mööda seda maapinda sõita. Kõlab lahedasti, kas ma vaatan, et teil saab vist ise ka proovida siin sellega sõitmist, jah? Jaa, meil on üks tore lahendus siin koostöös Estonian Cupiga, et on sellised suured fatbike rullid, mida ma kindlasti soovitan kõigil proovida, et sinna peale istuda ja naha, et kui lahe on ka fatbike'iga nii-öelda sisetingimuses trenni teha. No nii, kas me lähme proovime äkki? Liigume sinna poole, tulete kaasumaga. See on siin natukene eemal, kahe sükse väikse aluse peal ja siin vahel on palgid, mis hakkavad siis ma eeldan ringi käima, et ma saaksin sellega sõita. Ma natuke kardan, mind juba hoiatati, et see on palju raskem, kui see tundub. Kas te saate äkki mul appi tulla? Esiteks ma annaks mikri teie kätte, et saate rääkida sellest fatbike'ist samal ajal, kui ma ilmselt siin läbi kukun selle proovimisega. Nüüd siis Adele proovib... Fatbike sõita rullikute peal, mis üritan ta natuke aidata ka, et ta siin päris hoia võibolla ühe parema käega, siis see postist ei hakka lihtsalt väntama. Kui sa väntama hakkad, siis läheb juba paremaks. No päris hea, ma nüüd võtan oma käe ära, et saad ise tasakaal hoida. Nagu naha, siis tegemist on, lootus ta on uue profisportlasega, ma ei julgeksin öelda, kes saab ka fatbike ja põhimõtteliselt koha peal sõita, nii et mis saab parem olla. Hoidmine on tegelikult vahepeal päris ikka trikikas. Aga ütleme juba, et rullikutega sõitmine ongi natuke trikkas, kui saate pointile pihta, kuidas sõita, siis tuleb, siis on juba päris kerge. Kas sina suudaksid siis niiviisi sõita, et sa ei hoia käega postist kinni ka või? Ma ei tahaks seda siin näidata, aga ma võin öelda, et ma suudan. Tahaks teiega proovida, aga ma olen väga julge ka samas. Ma hoian kinni, et ma proovin. Hea meel, et te olete täna siia jõudnud. Skoda keskusest käige ringi. See on võimalik. Kuulige, küsige. Ära lahti. Ja kuna Skoda on täna võõrustaja. Väga lahe, soovitan tulla proovima siia ise ka kindlasti. Ja tõesti selline superb tunne on, et päris suur tugi on alles siin. Aga aitäh. Ja soovin teile edu siis siin boksis ja rattalaadal.